Colloquium octavum. Personae. Puer paedagogus. Puer. Praeceptor, licet ne pauca? Paedagogus. Locura audacter. Puer. Ego et cum discipuli mei, hoc ferre toto triduo libris affixi fuimus. Licet ne paulisper animum ludo relaxare? Paedagogus. Dicigitur aliquam sententiam. Puer. Interponetuis interdum gaudia curis, ut possis animo quemui sufferre labore. Paedagogus. Dicetiam versus Anglicus, si memoria tenes. Puer. Mirth with thy labor sometimes put in your, that thou labor better mayst endure. Paedagogus. Quam recte dixisti omnia. Puer. Es Deo gratia. Paedagogus. Addendum post hac erit aliquid. Puer. Quid nam praeceptor? Paedagogus. Qui dedit mihi ingenium et mentem bonam? Puer. Sed quis me illa docebit verba? Paedagogus. Ea scrivam tibi in commentariolo tuo, ut ediscas. Sed dic mihi quae so, quis te docuit istam orationem, quam pronuntiasti? Puer. Campanus heri dedrat mihi scriptam, et ego memoriae mandavi. Paedagogus. Profecto, ego te amo, mi Daniel, ob istam diligentiam. Puer. Ego tibi gratias, praeceptor. Permittis ne igitur ut ludamus? Paedagogus. Sane, abi renuntia cum discipulis tuis. Puer. Faciam. Paedagogus. Quid dices illis? Puer. Id quod me docuisti aliquando. Paedagogus. Sed volo prius ex te audire. Puer. Gaudete pueri, en affero vobis jucundum nuntium. Ego vobis impetravi ludendi potestatem. Paedagogus. Euge, probeme ministi. Ito nunciam.